167 htaꞈ teˇ maˬ k'awꞈ k'aˇ. 167. 167 htaꞈ teˇ geh k'awꞈ k'aˇ leh teˇ geh nyi ma gu-a, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh le. 167 maˬ. Awˬ leh meuˇ teˇ maˬ k'a taˉ leh bon lawˬ k'oˍ pui ve htaꞈ taˍ te k'ai tuˬ yoˬ. K'a muiˬ naˍ baꞈ 100. K'a muiˬ naˍ baꞈ 100. Chi teˇ suhˉ htawˇ awˬ yanˇ gaˬ peuˬ ve hk'e teˇ geh G'uiˬsha ve bon htaꞈ g'a k'awꞈ chiˇ mvuh la ve, teˇ g'aˇ le le awˬ bon uiˍ jaˇ leh G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh jaˇ tehꞈ ve yoˬ le. Chi teˇ hkui teꞈ chiˉ maˇ te k'ai sheˍ htaˇ, shiˍ daꞈ kaˇ daꞈ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. สวัสดีครับ G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui ha lehˬ hk'a teˇ geh bon yehˬ chi ve teˇ tiˉ hawˉ lo k'oˍ pui bon lawˬ ve htaꞈ g'a k'awꞈ te ve. Hk'e k'o yaꞈ nyi ngaˬ hui caˇ laˇ e maˇ geh gaˬ la leh teˇ geh oˉ k'oˍ pui bon lawˬ la ve chaw paˆ teˇ g'aˇ ve htaꞈ ha lehˬ ha k'a ve awˬ hk'aw lo caˇ laˇ e maˇ awˬ ta haꞈ yuˬ laˇ ve hk'e la. Maˇ heˆ hk'e, haˉ, aˬ htoꞈ ma meh le na chi, le le, ngaˬ hui geh awˬ laˬ leh bon lawˬ la ve le. Nyi hkehˉ chaw teˇ g'aˇ laˬ lawˉ a ciˉ tuˬ leh k'awꞈ hk'aw luˇ hkuiˉ naˬ ne, laˬ chehˇ taˍ leh haꞈ yuˬ piˇ leh teˇ geh bon lawˬ la ve. Awˬ bon jaˇ leh awˬ kaˍ awˬ nu ve kaꞈ ngaˬ hui geh teˇ geh bon lawˬ la ve, ha lehˬ ha k'a ve hk'aw haꞈ yuˬ laˇ ve, teˇ cawˬ taˍ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui bon lawˬ htaˇ dawˇ nawˇ leh bon lawˬ daꞈ laˇ tuˬ ve chaw nyiˇ g'aˇ cawˬ le. Hkuiˉ puiˍ teˇ g'aˇ Caˬ Heh, yawˇ chaw naˍ k'aˍ pui paˇ lo mehˆ shawˍ caˇ teˇ caˇ awˬ shaˍ tiꞈ cawˬ laˇ ve le. Hk'e te leh mawˇ hpeꞈ a k'oˆ laˇ ve ceˇ hpeꞈ k'o hk'e leh ngaˇ chi ngaˇ chi le k'awꞈ mawˬ tuˬ maˇ mawˬ tuˬ ve mehˆ awˬ lawn k'o mehˆ shiˍ ve caˆ hpehꞈ ve pa taw leh, chi hk'e k'o hk'aˬ hk'e kaꞈ G'uiˬsha laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ piˇ leh G'uiˬsha sheh yuˬ haꞈ shaˉ laˇ tuˬ awˬ pon bon a ga lawˬ laˇ k'oˆ leh Caˬ Heh yawˇ hpu taˇ kaꞈ taˇ leh ngaˬ hui teˇ g'aˇ le htaꞈ lawˬ laˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o nyiˇ heh teˇ heh le, nyiˇ heh teˇ heh k'o k'ai Caˬ Heh chi awˬ hk'e leh yawˇ ve yehˬ yaˇ k'a yaˇ chehˇ sha cawˬ sha tuˬ awˬ pon le, G'uiˬsha nyi haꞈ shaˉ chehˇ sha cawˬ sha tuˬ awˬ pon leh yawˇ ve yehˬ shehˍ ma Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ maˇ yonˍ sheˍ ve awˬ pon le, Yeˍsuˆ Hkriꞈ a shiˍ leh yonˍ la tuˬ awˬ pon, Caˬ Heh nyiˇ g'aˇ teˇ g'aˇ ve awˬ pon law k'o hk'e leh yawˇ ve yehˬ k'a awˬ pon chi hk'e bon a lawˬ laˇ sheˍ tehꞈ k'oˆ leh ngaˬ hui teˇ g'aˇ le htaꞈ lawˬ laˇ ve yoˬ. Hk'e te leh yawˇ kaꞈ hpu taˇ taˇ taˍ ve yoˬ le. Hk'e law k'o hk'e leh awˬ hkuiˉ puiˍ Caˬ Heh teˇ g'aˇ awˬ hk'e leh mehˆ shawˍ caˇ awˬ shaˍ tiꞈ cawˬ ve awˬ pon le G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ tuˬ, nyiˇ g'aˇ teˇ g'aˇ law k'o hk'e leh yehˬ yaˇ k'a yaˇ chehˇ sha cawˬ sha leh yawˇ ve yehˬ shehˍ ma Yeˍsuˆ Hkriꞈ a shiˍ leh yonˍ la tuˬ awˬ pon le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui a suhˉ teˇ shiˉ paoˇ laˇ ve hk'e le, a suhˉ teˇ shiˉ k'oˆ laˇ shiˍ laˇ ve hk'e le, ngaˬ hui shaˍ g'uˇ bon lawˬ peuˬ leh pawehˇ caˬ caˇ hpehˇ peuˬ a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, coˇ kaˬ lo ngaˬ hui caˇ laˇ ve maˇ awˬ caˇ yehˬ, awˬ te caˇ yehˬ awˬ suhˉ te peuˬ a ve htaꞈ ngaˬ hui bon lawˬ leh G'uiˬsha chiˇ aꞈ piˇ tuˬ yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui coˇ kaˬ lo pawehˇ caˬ caˇ hpehˇ leh awˬ hk'e leh awˬ leh meuˇ bon shiˉ hkanˍ yuˬ peuˬ a laˇ ve teˇ htaˇ, coˇ kaˬ lo awˬ caˇ yehˬ te ve pawehˇ g'uˇ suhˍ lo ca hpoˆ huˉ sheˍ le. Coˇ kaˬ lo hpoˆ huˉ leh ngaˬ hui bon lawˬ G'uiˬsha chiˇ aꞈ piˇ leh coˇ ve hpaw pawehˇ te peuˬ htaˇ, yaꞈ nyi hkaoˍ shehˇ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le bon lawˬ la ve htaꞈ free free caˍ laˇ ve yoˬ le. Hpu peuˬ tuˬ maˇ loˍ. Awˬ lawn k'o hk'e leh coˇ ve awˬ te caˇ yehˬ bawehˇ coˇ ve G'uiˬsha chiˇ aꞈ piˇ ve pa taw, hk'e k'o ha lehˬ ha k'a teˇ g'aˇ le kaꞈ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ ve hk'e le yaꞈ nyi teˇ geh caˇ tuˬ caˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ leh shiˍ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Awˬ bon jaˇ teˇ g'aˇ le k'oˆ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ. Maˇ cawˬ ve law k'o, chi teˇ hkui ngaˬ bon kuˬ hkawˇ htaꞈ g'aw tuˬ yoˬ le. Peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ Yeˍsuˆ maˍ laˇ ve bon lawˬ hkawˇ htaꞈ teˇ geh lawˬ tuˬ yoˬ. Peuˬ ve k'o, k'a muiˬ le naˍ baꞈ 37 htaꞈ teˇ geh k'a chiˇ mvuh tuˬ yoˬ le. Chi teˇ hkui shaw moˍ lonˉ teˇ geh to huˉ laˇ sheˍ le. Ngaˬ hui ve G'uiˬsha geh teˇ geh kanˉ te ve awˬ hk'aw lo, nawˬ hui yawˇ ve awˬ bon htaꞈ haꞈ yuˬ ve teˇ ceuˬ hk'e le maˇ g'a hpehꞈ la tuˬ, ngaˬ hui nawˬ hui htaꞈ lawˬ hkawˉ ve yoˬ. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ chehˇ ve ngaˬ hui ve Awˬ pa-oˬ, nawˬ ve awˬ meh htaꞈ yawˆ yan te piˇ lawˬ. Nawˬ mvuhˇmiˬ gaˬ la piˇ-oˆ. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo nawˬ ve a loˍ biˇ ve hk'e, miˬguiˬ hk'oˆ htaꞈ htawˇ biˇ la piˇ-oˆ. Yaꞈ nyi loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ teˇ hpaˍ yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ peꞈ laˇ-oˆ. Shu ngaˬ hui htaꞈ te yaꞈ laˇ ve venˇbaˆ htaꞈ ngaˬ hui hpehˇ hk'a peuˬ ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui ve venˇbaˆ htaꞈ htawˇ hpehˇ hk'a laˇ-oˆ. Venˇbaˆ beˬ ve awˬ hk'aˇ suh ngaˬ hui htaꞈ taˇ k'ai piˇ. Yaꞈ hk'aˇ, haiˬ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ ponˬ laˇ-oˆ. Awˬ lawn k'o, mvuhˇmiˬ kanˇ paˆ leh awˬ meꞈ awˬ hponˇ hk'a peu-eˬ co co taiˍ taiˍ nawˬ ve yoˬ. A menˬ. Chi teˇ hkui chaw moˍ lonˉ kaꞈ k'a muiˬ liꞈ 430 maˬ htaꞈ teˇ geh g'aw tuˬ yoˬ le. K'a muiˬ liꞈ naˍ baꞈ 430 maˬ htaꞈ teˇ geh g'aw tuˬ yoˬ le. Ngaˬ hui lehˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ leh, Awˬ pa Yaˇ hpu leh Awˬ ha hpu awˬ meh awˬ hk'aw lo iˉ kaˆ tuˬ peuˬ ve pa taw, chi beuꞈ ngaˬ hui teˇ geh Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo awˬ moˍ teˇ moˍ tiˉ hpehꞈ leh, teˇ geh ha lehˬ ha k'a ka tiꞈ shaˉ caˆ chi hk'e hkanˍ ve yoˬ. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chi uiˍ la mvuh la leh, awˬ g'aˇ cawˬ la tuˬ, haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo puiˉ ve hpehꞈ ve hk'e ngaˬ te tuˬ yoˬ. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ geh bon yehˬ taˆ leh, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh leh bon lawˬ htaˇ maˇ k'oˆ, G'uiˬsha ve kanˉ awˬ lawn jeˬ daꞈ htaˇ maˇ k'oˆ, ngaˬ k'ai tuˬ yoˬ. G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ te tuˬ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo chehˇ ve awˬ viˉ awˬ nyi hk'a peu-eˬ geh, cawˇ daꞈ hui daꞈ ve awˬ hk'aw lo nyi ma teˇ shiˍ tiˉ taˍ leh, puiˉ ve hpehꞈ ve hk'e ngaˬ te tuˬ yoˬ. G'uiˬsha ngaˬ htaꞈ ga laˇ ve pa taw, yawˇ geh awˬ bon g'a ve teˇ hpaˍ yawˇ htaꞈ taˇ keunˍ taˇ cawˇ ve hk'e, yawˇ ve kanˉ awˬ pon ngaˬ k'awꞈ taˇ piˇ tuˬ yoˬ. Teˇ nyi le le G'uiˬsha ve Liꞈ hpu htaꞈ g'aw leh, bon lawˬ ve awˬ hk'aw lo Awˬ ha hpu ngaˬ htaꞈ sheh k'ai laˇ ve hk'e ngaˬ te k'ai tuˬ yoˬ. Ngaˬ ve yehˬ yaˇ k'a yaˇ hui htaꞈ ngaˬ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ maˍ piˇ leh, teˇ nyi le le teˇ geh bon lawˬ tuˬ yoˬ. Ngaˬ ve awˬ chawˇ awˬ paˆ hui htaꞈ maˇ k'oˆ, Yeˍsuˆ htaꞈ maˇ shiˍ sheˍ ve chaw hui htaꞈ maˇ k'oˆ, ngaˬ puiˉ ve hpehꞈ ve hk'e, G'uiˬsha ve ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ piˇ tuˬ yoˬ. Teˇ nyi le le Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve hk'a peu-eˬ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ maˇ keunˍ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ ngaˬ baˬ taˉ leh, Yeˍsuˆ awˬ hk'aˇ suh ceh tiˉ ngaˬ k'ai tuˬ yoˬ. Chi teˇ hkui k'awꞈ caˉ leh hk'a peu-eˬ awˬ pon bon lawˬ laˇ tuˬ ve saˍ laꞈ ma ehˉ naˍ. Teˇ geh nyi ma teˇ shiˍ tiˉ taˍ ve awˬ hk'aw lo bon lawˬ shaˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve awˬ bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Yaꞈ nyi daꞈ jaˇ ve shinˉ nyi awˬ yanˇ chi teˇ yanˇ awˬ hk'aw lo nawˬ geh lo laˬ leh nawˬ ve bon hkawˇ na tuˬ, nawˬ geh lawˬ hkawˇ tuˬ, awˬ yanˇ daꞈ jaˇ ve chi piˇ laˇ ve awˬ pon nawˬ ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. A pa-oˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui gaˬ la taˍ ve chaw teˇ g'aˇ le le, yaꞈ sheh ngaˬ hui htaꞈ saˍ laꞈ hto laˇ peuˬ ve hk'e, chaw naˬ laiˉ g'aˇ leh awˬ kaˍ awˬ nu ve awˬ chawˇ laˬ maˇ gaˬ leh awˬ meh maˇ hteꞈ ve chaw laiˉ g'aˇ awˬ pon teˇ geh bon lawˬ tuˬ yoˬ. Ngaˬ hui bon lawˬ hkawˇ htaꞈ G'uiˬsha haꞈ k'aˉ na yuˬ leh, venˇbaˆ hpehˇ ve awˬ hk'aw lo bon naꞈ laˇ-oˆ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui ve awˬ nyi paˍ Caˬ heh meh ve teˇ g'aˇ awˬ hk'e, yawˇ ve mehˆ shiˍ hk'oˆ lo awˬ caˆ teˇ maˬ htaꞈ awˬ diˬ nawꞈ chehˇ ve g'a shiˍ ve yoˬ. Mawˇ geh ca nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, mawˇ yawˇ htaꞈ shawˆ tuˬ ve awˬ lawn hto laˇ leh, yawˇ shawˆ ve teˇ yanˇ htaˇ mawˬ hpehꞈ maˇ mawˬ hpehꞈ ve awˬ hk'e, ngaˇ chi ngaˇ chi yoˬ tehꞈ k'oˆ laˇ ve pa taw, yawˇ ve awˬ miˇ ma leh awˬ hpawˇ jeˬ daꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ, maˇ te-o, hk'aˬ hk'e kaꞈ G'uiˬsha nawˬ htaꞈ aꞈ laˇ leh, nawˬ gu na-e laˇ ve htaꞈ cuˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, yawˇ maˇ nyiˇ g'aˇ g'aˇ dawˇ cheˆ taˍ peuˬ ceˇ. Chi pa taw G'uiˬsha-oˬ, yawˇ maˇ dawˇ taˍ ve hk'e G'uiˬsha nawˬ yawˇ maˇ htaꞈ awˬ bon naꞈ piˇ leh, g'a hkanˍ chehˇ ve a naˍ chi htaꞈ G'uiˬsha kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve laꞈ sheh chi leh htawˇ piˇ htaˇ, yawˇ hui yonˍ ve hk'e na-e la tuˬ nawˬ lehˬ te puiˉ ve htaꞈ ngaˬ hui shiˍ leh, ngaˬ hui gaˬ la taˍ ve chaw teˇ g'aˇ le le nyi ma teˇ shiˍ tiˉ taˍ ve awˬ hk'aw, bon lawˬ ve lawˬ hkawˇ ve hkawˇ htaꞈ na yuˬ laˇ leh, haꞈ k'aˉ gu na-e piˇ-oˆ. Awˬ nu ve Caˬ heh teˇ g'aˇ g'a k'awꞈ cawˬ sheˍ lawˬ. Oˇ ve teˇ g'aˇ kaꞈ, yawˇ ve yehˬ yaˇ k'a yaˇ chehˇ sha cawˬ sha leh, G'uiˬsha nawˬ htaꞈ shiˍ la tuˬ awˬ pon awˬ hk'e, yawˇ ve yehˬ shehˍ ma teˇ g'aˇ nawˬ htaꞈ maˇ shiˍ sheˍ ceˇ. Chi pa taw yawˇ ve yehˬ shehˍ ma teˇ g'aˇ kaꞈ G'uiˬsha nawˬ htaꞈ shiˍ la leh, yehˬ yaˇ k'a yaˇ hk'a peu-eˬ nawˬ ve haꞈ pehnˇ ve awˬ g'euˆ htaꞈ hk'a dehꞈ g'a leh, G'uiˬsha htaꞈ shiˍ la tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha nawˬ yawˇ ve yehˬ shehˍ ma htaꞈ yuˬ yehˇ piˇ-oˆ. Chaw chi nyiˇ g'aˇ bon lawˬ ve lawˬ hkawˇ ve hkawˇ htaꞈ G'uiˬsha haꞈ k'aˉ na yuˬ leh bon naꞈ laˇ-oˆ. Yawˇ hui ca g'a ve hk'e le, yawˇ hui awˬ pon bon lawˬ laˇ tuˬ ve hpu taˇ kaꞈ taˇ taˍ peuˬ ve yoˬ. Yawˇ hui taˇ taˍ ve hpu taˇ htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha haꞈ k'aˉ bon naꞈ leh haꞈ yuˬ piˇ sheˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi gaˬ la taˍ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw, teˇ g'aˇ teˇ ceuˬ dawˇ chehˇ ve, yaꞈ kuiˬ g'a nuˇ kuiˬ venˇbaˆ cawˬ maˇ jaˇ ve htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha haꞈ k'aˉ leh venˇbaˆ hpehˇ laˇ-oˆ. Aˬ mvuhˇ teˇ hkui ngaˬ hui g'a kaˇ tuˬ ve bon hkawˇ teˇ hkawˇ le le, hk'a dehꞈ na heuˆ na g'a ve awˬ hk'aw lo a shu yawˇ awˬ pon a shaꞈ teꞈ ve awˬ hk'oˆ, teˇ co-e ma ngaˬ hui tawˇ keu taˍ leh G'uiˬsha nawˬ htaꞈ shiˍ ve, nawˬ htaꞈ haꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ tuˬ kaꞈ G'uiˬsha bon naꞈ laˇ-oˆ. Ngaˬ hui caˇ laˇ iˉ maˆ htaꞈ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ ve pa taw, haˍ pa chi teˇ maˬ awˬ hk'aw lo yaˇ ehˉ laiˉ g'aˇ awˬ taˇ mvuh ve htaꞈ henˇ taˆ-e chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ henˇ g'a jawˬ g'a tuˬ, chehˇ sha cawˬ sha ve awˬ bon awˬ shinˉ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ leh, nyi ma sha ve awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ henˇ g'a tuˬ awˬ pon kaꞈ, teˇ g'aˇ le le hk'oˆ kaꞈ G'uiˬsha bon naꞈ piˇ-oˆ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui gaˬ la taˍ ve chaw teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo kaꞈ, yaꞈ sheh ngaˬ k'oˆ k'ai peuˬ ve hk'e, g'a i g'a nuˇ kuiˬ venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ laˇ leh, bon hkawˇ htaꞈ hk'a dehꞈ na ve hk'aw teˇ co-e ma a shaꞈ teꞈ hpehꞈ tuˬ maˍ laˇ tuˬ ve saˍ laꞈ teˇ g'aˇ awˬ hk'oˆ htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha daꞈ jaˇ ve awˬ ha hpu shiˍ k'ai sheh k'ai piˇ tuˬ, hk'a peu-eˬ kaꞈ Yaˇ hpu Yeˍsuˆ awˬ meh htaꞈ cuˇ leh bon lawˬ chiˇ mvuh ve yoˬ mehˍ, A pa-oˬ. Aˬmenˍ. Teˇ hkui hpu taˇ shaw ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Hpu taˇ shaw ve shaw chehˇ htaˇ, hkawˉ yehˬ k'a leh G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh tuˬ yoˬ le. Yaꞈ nyi hpu taˇ shaw laˇ tuˬ ve Caˇ laˇ iˉ maˆ yaˇ miˇ awˬ moˍ yoˬ le. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve ngaˬ hui ve Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, awˬ bon uiˍ jaˇ. Teˇ nyi le le a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ, k'ai kuiˬ laˬ kuiˬ, caˇ caˇ g'aꞈ dawˬ kuiˬ hk'a peu-eˬ awˬ hk'oˆ lo nawˬ chehˇ sha cawˬ sha ve awˬ bon awˬ shinˉ naꞈ laˇ leh, yaꞈ nyi ca g'a taˍ ve hpu shi teˇ hpaˍ nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ hawˉ lo taˇ taˍ peuˬ. Awˬ pa-oˬ, ngaˬ hui ve hpu ehˉ teˇ hpaˍ htaꞈ taˇ leh nyi hk'aˇ maˇ g'a shiˍ tuˬ, Ngaˬ hui ve awˬ to nyi ma co ha htawˇ g'a taˇ tuˬ geh teˇ geh taˇ puiˉ tuˬ kaꞈ ga laˇ sheˍ. Ha k'aˉ puiˉ jaˇ ve Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, teˇ ha pa teˇ pawˆ, 10 pun teˇ pun, ngaˬ hui nawˬ htaꞈ hk'awꞈ laˇ chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui nawˬ htaꞈ hk'awꞈ laˇ chehˇ hk'e g'a taˇ g'a loˍ ve teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ htaꞈ kaꞈ, nawˬ geh lo cawˬ ve awˬ bon awˬ shinˉ 30 pun 60 pun 100 pun teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ htaꞈ nawˬ na piˇ sheˍ. Yaꞈ nyi hpu taˇ chi htaꞈ maˇ g'a taˇ ve chaw teˇ hpaˍ htawˇ, g'uˇ suhˍ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo nawˬ awˬ bon awˬ shinˉ k'awꞈ naꞈ piˇ leh, nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ hawˉ lo k'awꞈ taˇ g'a hpehꞈ tuˬ, yawˇ hui awˬ hk'oˆ kaꞈ nawˬ awˬ bon awˬ shinˉ naꞈ piˇ-oˆ. G'a taˇ g'a loˍ ve teˇ g'aˇ le le awˬ pon, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ leh htaiˍ hk'awꞈ laˇ shehˍ hpaˇ, Jawˇmawˇ Yaˇ hpu Yeˍsuˆ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh Awˬ pa laꞈ sheh hk'oˆ caˆ leh bon lawˬ ve yoˬ. K'a muiˬ liꞈ teˇ maˬ k'awꞈ k'a leh G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh tuˬ ve k'a muiˬ liꞈ naˍ baꞈ k'awˇ maˬ. K'a muiˬ liꞈ naˍ baꞈ k'awˇ maˬ. Saˍ laˍ lonˉ lo yuˬ taˍ ve Liꞈ hpu taw htaꞈ teˇ geh g'aw tuˬ ve, Heˍbrehˇ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 12, Heˍbrehˇ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 12, ka naˉ ehˉ 15. Nawˬ hui shaˍ tiꞈ hk'a dehꞈ taˍ-oꞈ. Maˇ heˆ k'o, nawˬ hui awˬ hk'aw lo chaw teˇ g'aˇ g'aˇ G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ maˇ g'a puiˉ-aˆ. Nawˬ hui htaꞈ shoꞈ shaꞈ laˇ tuˬ, hk'aˇ ve awˬ geu tawˆ la leh, chaw maˇ maˇ htaꞈ chaꞈ chiˆ tuˬ htawˇ te la puiˉ-aˆ. Chi teˇ hkui saˍ laˍ lonˉ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ le. G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ le. Yaꞈ nyi G'uiˬsha paˇ lo teˇ pawˆ k'awꞈ jiˆ loꞈ la leh, yawˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na tuˬ awˬ yanˇ ha hk'aw k'awꞈ g'a ve G'uiˬsha ve bon htaꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh ve yoˬ. Hpu taˇ chiˇ aꞈ ve k'a muiˬ hkawˇ k'a htaˇ kaꞈ k'o, dawˇ nyi tuˬ cawˬ jaˇ ve teˇ maˬ cawˬ leh, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ uiˍ laˬ tuˬ k'oˆ le. Hk'a meuꞈ hkawˇ chi teˇ hkawˇ chi uiˍ k'oˆ ve chi awˬ hk'e le, haˍ jaˇ ve maˇ le. Uiˍ la tuˬ ceh mehˆ leh uiˍ k'ai haˍ jaˇ ve chi pa taw, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ uiˍ la tuˬ chi haˍ ve maˇ te leh le k'oˆ k'o, g'a keu g'a taˆ ve chi a shu kaꞈ maˇ te gaˇ chi pa taw, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ chi uiˍ la tuˬ haˍ ve le. Uiˍ teˇ tiꞈ chehˇ ve hk'aˬ htaˇ kaꞈ maˇ tawˆ e g'a ve le. Dawˇ a nyi k'o le, hko taˇ keu k'oˆ laˇ k'o hk'e leh, ngaˬ hui bon yaˇ shiˉ yaˇ awˬ hk'aw hk'a cawˬ cawˬ paˍ haˉ hpehꞈ ve pa taw leh, yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha ve ka tiꞈ htaꞈ na g'a leh, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ chehˇ ve chaw awˬ vuiˬ maˇ hpehꞈ leh, G'uiˬsha awˬ hk'aw awˬ g'aˇ yuˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ hk'oˆ lo k'o, G'uiˬsha sheh yuˬ leh awˬ bon naꞈ laˇ chehˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Chi teˇ hkui g'aw taˍ ve Liꞈ hpu htaꞈ ngaˬ hui caˉ leh teˇ geh awˬ g'aˇ maˇ yuˬ sheˍ htaˇ, bon lawˬ-a. Ha pehˇ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve bon htaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo maˇ keunˍ leh chaꞈ chiˇ ve venˇbaˆ awˬ hk'aw lo k'a suhˍ chehˇ htaˇ, nawˬ hui htaꞈ haꞈ ve pa taw, Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui ponˬ maˇ g'a te maˇ g'a ve awˬ ceuˬ htaꞈ nawˬ Yaˇ hpu teˇ g'aˇ tiˉ cawˬ ve ngaˬ hui awˬ pon miˬguiˬ hk'oˆ lo peu laˇ leh, ngaˬ hui g'a te tuˬ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hkanˍ yuˬ hkanˍ pfuhˇ hkanˍ te laˇ peuˬ ve pa taw, yaꞈ nyi Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ hk'a yonˍ leh haꞈ yuˬ ve chaw teˇ g'aˇ le le htaꞈ nawˬ venˇbaˆ k'awꞈ hpehˇ laˇ leh, chaꞈ chiˇ kuiˬ awˬ ti awˬ hk'aw lo nawˬ k'awꞈ yuˬ tawˆ la laˇ leh, daꞈ kehˬ jaˇ ve nawˬ ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo k'awꞈ chehˇ tcuh laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ tehꞈ yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui chehˇ la peuˬ ve pa taw, nawˬ ve a loˍ, nawˬ ve mvuhˇmiˬ awˬ lawn htaꞈ ngaˬ hui na g'a tuˬ nawˬ ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ taˍ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ ve nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ hk'a tawˍ taˍ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ suhˍ g'uiˬ awˬ hk'aw lo tsuhˇ hpu tsuhˇ kehˬ laˇ-oˆ. Daꞈ ve kehˬ ve awˬ ha hpu tawˇ pawˍ gaˇ pawˍ leh bvuhꞈ tawˆ la taˍ ve nawˬ ve tawˇ hkawˇ chi htaꞈ ngaˬ hui na heuˆ na g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, daꞈ kehˬ ve awˬ ha hpu ngaˬ hui teˇ g'aˇ le ve nyi ma awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve hk'e, dawꞈ laˇ htawˇ laˇ tawˇ yaw laˇ-oˆ, kanˉ te laˇ-oˆ. Ngaˬ k'oˆ ve aꞈ kehˉ kaꞈ leuˉ leh Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi nawˬ haꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ htaꞈ nawˬ shiˍ tcuh gaˇ ve hk'e, a shu yawˇ ve nyi ma awˬ hk'aw lo daꞈ kehˬ ve awˬ ha hpu uˉ peunˍ tawˇ yaw laˇ tuˬ awˬ pon nawˬ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo shaꞈ laˇ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ haꞈ sheh yuˬ ga laˇ ve pa taw, nawˬ htaꞈ ceh tiˉ awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ g'a tuˬ, Yeˍsuˆ awˬ meh htaꞈ cuˇ leh Awˬ pa-oˬ, nawˬ geh chiˇ mvuh lawˬ ve yoˬ. A menˬ. Ngaˬ hui g'aw taˍ ve Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi htaˇ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o hk'e leh, G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ maˇ g'a puiˉ aˆ k'oˆ ve le laˇ awˬ hkawˇ. G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ maˇ g'a puiˉ aˆ, maˇ g'a ve chaw teˇ g'aˇ g'aˇ cawˬ la mehˍ tehꞈ k'oˆ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh, yaꞈ nyi awˬ g'aˇ yuˬ daꞈ gaˇ ve awˬ hk'e, G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ a hk'e le taˇ chiˇ baˬ. Awˬ bon hk'a peu-eˬ G'uiˬsha peꞈ laˇ ve pa taw leh, G'uiˬsha piˇ laˇ ve awˬ bon ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo g'a ve pa taw, G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ ngaˬ hui maˇ shawˍ maˇ caˆ taˇ te. G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ ngaˬ hui taˇ chiˇ baˬ. Yaꞈ sheh Hkriꞈ yaˇ ve shaˉ hkiˆ hkanˍ ve awˬ hk'aw g'aw k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, teˇ maˬ cawˬ le, nyi ma heuˆ chehˇ ve hk'aˬ htaˇ kaꞈ heuˆ chehˇ ve le maˇ gu pa laˇ ceh lehˬ heuˆ ve yoˬ. G'uiˬsha ngaˬ htaꞈ awˬ bon naꞈ laˇ ve teˇ hpaˍ lehˬ, ngaˬ yawˇ htaꞈ hk'awꞈ piˇ kuiˬ hk'awꞈ piˇ cawˇ ve hk'e le, k'awꞈ taˇ piˇ hk'awꞈ piˇ tuˬ yoˬ k'o, G'uiˬsha teˇ pawˆ k'awꞈ k'oˆ gaˇ jaˇ le, G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ ve teˇ hpaˍ k'oˆ ve chaw, nawˬ ngaˬ hui maˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'a peu-eˬ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ ve mehˆ k'o teˇ hpaˍ hpaˍ ceh. Kanˉ vuiˬ ve G'uiˬsha naꞈ laˇ ve maˇ heˆ le. Miˬguiˬ vuiˬ ve G'uiˬsha naꞈ laˇ ve maˇ heˆ. Ha pa hpfuhˇ g'a ve G'uiˬsha naꞈ laˇ ve maˇ heˆ. Awˬ kaˍ awˬ nu ca g'a ve ceh G'uiˬsha naꞈ laˇ ve k'o teˇ hpaˍ k'oˆ laˇ k'o tawˇ hkawˇ chi chi hk'e tawˆ la ve le. Ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ ve hk'a peu-eˬ le, taˇ kuiˬ taˇ cawˇ ve hk'e yawˇ htaꞈ k'awꞈ taˇ k'oˆ ve chaw na sha ve, yaꞈ hk'aˇ teˇ hpaˍ k'oˆ laˇ k'o hk'e leh, G'uiˬsha awˬ bon maˇ naꞈ laˇ laˇ ngaˬ hui hk'aˇ ngaˬ hui puiˉ leh ngaˬ hui hk'aˇ ngaˬ hui ceuˬ leh g'a ve cawˬ ve k'o, tawˇ hkawˇ chi chi hk'e tawˆ la ve le. Chi pa taw leh, hk'aˬ htaˇ kaꞈ Hkriꞈ yaˇ shaˉ hkiˆ hkanˍ ve chi ve teˇ maˬ gaˬ laˇ k'o, nyi ma hk'aw awˬ g'aˇ maˇ g'a le. Awˬ tehˬ k'oˆ k'o lo hk'e, awˬ tehˬ k'oˆ k'o hk'e leh, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le teˇ ceuˬ le le chi awˬ hk'a peu-eˬ chaw G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ ve awˬ hk'aw tiˉ chehˇ ve yoˬ. G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ ve awˬ hk'aw tiˉ g'a ve yoˬ. Ngaˬ hui hk'aˇ ngaˬ hui cheuˬ leh ngaˬ hui hk'aˇ ngaˬ hui ca puiˉ leh g'a ve maˇ heˆ. Chi pa taw leh, teˇ hpaˍ taˇ kuiˬ taˇ cawˇ ve hk'e le nawˬ htaꞈ k'awꞈ taˇ laˇ ceh maˇ k'oˆ cawˇ le. G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ ve hk'a peu-eˬ hk'aw, taˇ kuiˬ taˇ cawˇ ve hk'e le nawˬ htaꞈ k'awꞈ taˇ laˇ, hk'awꞈ laˇ kuiˬ hk'awꞈ laˇ cawˇ ve hk'e le nawˬ htaꞈ hk'awꞈ laˇ, oˇ hk'e le tawˆ la cawˇ ve G'uiˬsha awˬ bon k'oˆ ve pa taw leh le. Chi pa taw leh G'uiˬsha awˬ bon k'oˆ ve chi ngaˬ hui a hk'e le maˇ hpehˇ baˬ tuˬ, maˇ g'a ve chaw maˇ hpehꞈ tuˬ, G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ ngaˬ hui taˇ chiˇ baˬ. Choˬ kaˬ lo Liꞈ hpu awˬ hk'aw k'oˆ ve, ngaˬ hui ve Laˇ hoꞈ ve liꞈ awˬ hk'aw kaꞈ k'oˆ a le, Liꞈ hpu awˬ hk'aw kaꞈ k'oˆ a, shaˍ tiꞈ te k'oˆ ve chaw teˇ hpaˍ hpaˍ G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ maˇ g'a puiˉ aˆ. Shaˍ tiꞈ te le, htaiˇ hkawˇ kaꞈ ระวัง จงระวัง k'oˆ ve, shaˍ tiꞈ te k'oˆ ve pa taw leh a, G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ g'a maˇ g'a tuˬ chi ngaˬ hui awˬ to awˬ vuiˬ cawˬ ve mehˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ g'a maˇ g'a tuˬ chi ngaˬ hui awˬ to awˬ vuiˬ cawˬ ve awˬ lawn k'o, G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ chi awˬ hk'aw hk'aˬ hk'e k'oˆ le, shaˍ tiꞈ te k'oˆ ve, nawˬ shaˍ tiꞈ maˇ te, ngaˬ shaˍ tiꞈ maˇ te law k'o, G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ maˇ g'a maˇ hpehꞈ. Chi pa taw leh, G'uiˬsha ve awˬ bon chi ngaˬ hui a hk'e le maˇ g'a hpehˇ baˬ e tuˬ ve, G'uiˬsha ve awˬ bon chi ngaˬ hui a hk'e le maˇ ponˬ k'ai tuˬ ve, nawˬ ngaˬ hui maˇ teˇ g'aˇ le le a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo shaˍ tiꞈ te k'oˆ ve, shaˍ tiꞈ te dawˇ nyi tuˬ ve tawˇ hkawˇ shaˍ tiꞈ te. G'uiˬsha ve awˬ bon ngaˬ hui a hk'e le maˇ hpehˇ baˬ maˇ ponˬ k'ai g'a tuˬ awˬ pon shaˍ tiꞈ te. A ma pa taw leh, ngaˬ hui a shaˍ tiꞈ te k'oˆ le, G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ maˇ g'a la ve hk'e k'o, hk'e leh ngaˬ hui k'awꞈ hpfuhˆ k'awꞈ la leh, nyi a nyi ve teˇ htaˇ G'uiˬsha lehˬ awˬ bon shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve, bon shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve, maˇ heˆ kaꞈ awˬ bon ve awˬ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve. Yaꞈ hk'aˇ awˬ bon chaw G'uiˬsha maˇ heˆ mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha chaw awˬ bon ve awˬ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve. Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˉ ve 20 ka naˉ 4 maˬ awˬ hk'aw ngaˬ hui nyi htaˇ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le, G'uiˬsha chi awˬ hk'e leh Aˍbraˍlahanˍ bon daꞈ piˇ ve k'o, G'uiˬsha awˬ hk'e leh bon shehˍ hpaˇ, G'uiˬsha awˬ hk'e leh awˬ bon awˬ shehˍ hpaˇ, awˬ bon hk'a peu-eˬ G'uiˬsha geh cawˬ ve, G'uiˬsha chaw bon hk'a peu-eˬ ve yawˇ laꞈ sheh hk'aw cawˬ ve maˇ heˆ law k'o, shu htaꞈ bon daꞈ piˇ maˇ g'a. Nawˬ ngaˬ hui maˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo caꞈ poˍ maˇ cawˬ law k'o, shu htaꞈ caꞈ poˍ piˇ maˇ g'a. Nawˬ ngaˬ hui maˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui maˇ hpu maˇ cawˬ law k'o, shu htaꞈ hpu piˇ maˇ g'a. Nawˬ ngaˬ hui maˇ ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo aˉ hpeꞈ maˇ cawˬ law k'o, shu aˉ hpeꞈ loˍ ve htaꞈ ngaˬ hui piˇ maˇ g'a. Ngaˬ hui maˇ yehˬ k'a awˬ hk'aw lo awˬ maˇ cawˬ law k'o, shu awˬ meuꞈ ve htaꞈ caˍ piˇ maˇ g'a. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ ngaˬ hui maˇ yehˬ k'a awˬ hk'aw lo awˬ cawˬ law k'o, awˬ meuꞈ paˍ mawˬ teˇ htaˇ mawˬ la ve teˇ htaˇ ngaˬ hui maˇ awˬ caˍ piˇ g'a ve. Aˉ hpeꞈ cawˬ law k'o, aˉ hpeꞈ maˇ cawˬ paˍ mawˬ htaˇ ngaˬ hui maˇ piˇ g'a ve. Ngaˬ hui maˇ cawˬ htaˇ shu htaꞈ piˇ g'a ve. Hk'e k'o yaꞈ nyi awˬ hk'e leh, awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˉ ve 24 awˬ hk'aw nyi htaˇ G'uiˬsha chaw Aˍbraˍlahanˍ bon daꞈ piˇ ve k'oˆ laˇ law k'o, G'uiˬsha chaw awˬ bon yawˇ geh cawˬ ve htaꞈ ngaˬ hui shiˍ hpehꞈ ve. K'o G'uiˬsha chaw bon shehˍ hpaˇ, awˬ bon ve awˬ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve k'oˆ ve chi ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˉ ve 49 ka naˉ 25 awˬ hk'aw lo kaꞈ, Yaˍkoˆ yawˇ ve yaˇ htaꞈ G'uiˬsha awˬ bon daꞈ piˇ tehꞈ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui g'a mawˬ ve teˇ htaˇ, G'uiˬsha chaw awˬ bon shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve le. Ngaˬ bon daꞈ laˇ maˇ k'oˆ, Yaˍkoˆ le, yaˇ paˍ ha laꞈ a pa bon daꞈ laˇ maˇ k'oˆ, G'uiˬsha awˬ bon daꞈ laˇ ve k'oˆ ve tawˇ hkawˇ chi hk'e yehˇ ve ngaˬ hui g'a mawˬ pa taw, bon chaw G'uiˬsha geh cawˬ ve k'o, G'uiˬsha chaw awˬ bon ve awˬ shehˍ hpaˇ, awˬ bon ve awˬ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve. Iˉsaˍyaˆ liꞈ ka naˉ ve 65 ka naˉ 23 awˬ hk'aw ngaˬ hui nyi htaˇ kaꞈ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. G'uiˬsha awˬ hk'e leh awˬ bon piˇ laˇ shehˍ hpaˇ, awˬ bon daꞈ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve. Chi pa taw leh G'uiˬsha chaw bon shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve k'oˆ ve chi ngaˬ hui hk'a tawˍ leh g'a mawˬ ve. Teˇ g'aˇ kaꞈ g'awˬ hk'aˇ maˇ g'a le, teˇ g'aˇ kaꞈ g'awˬ hk'aˇ maˇ g'a. Chi pa taw leh bon loˍ ve, bon naꞈ laˇ tuˬ ve g'a gaˇ ve, bon naꞈ laˇ ve htaꞈ heuˆ gaˇ law k'o, G'uiˬsha geh g'a laˬ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o G'uiˬsha chaw awˬ bon shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve pa taw, Bon maˍ ve liꞈ ka naˉ ve 33, 13 awˬ hk'aw ngaˬ hui nyi kaꞈ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. G'uiˬsha chaw miˬguiˬ hk'oˆ bon naꞈ piˇ ve k'o, miˬguiˬ bon naꞈ piˇ ve hk'e k'o hk'e leh miˬguiˬ htaˇ hk'a gaˬ kaꞈ g'a caˇ g'a dawˬ tuˬ daꞈ la tuˬ hk'aˬ hk'e hpehꞈ tuˬ ve chaw G'uiˬsha bon naꞈ ve awˬ hk'aw chehˇ ve, G'uiˬsha bon naꞈ ve awˬ hk'aw cawˬ ve chi pa taw leh, haꞈ ve awˬ viˉ teˇ g'aˇ-oˬ, G'uiˬsha chaw hk'e leh awˬ tehˬ awˬ na bon shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve law. Chi pa taw leh G'uiˬsha awˬ hk'aw cawˬ ve bon chi htaꞈ ngaˬ hui maˇ g'a a hk'e le hpehˇ baˬ ve chaw maˇ g'a hpehꞈ tuˬ, a yiˇ maˇ te ve chaw maˇ g'a hpehꞈ tuˬ ve, G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'awꞈ hpfuhˆ k'awꞈ la leh, teˇ geh ca k'awꞈ nyi la gaˇ ve yoˬ. G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ a yiˇ maˇ te leh a hk'e le sho baˬ k'ai ve, Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˉ ve 4 maˬ ka naˉ 6 awˬ hk'aw, G'uiˬsha Kaˍiˉnaˆ k'oˆ piˇ ve, Nawˬ maˇ te mehˆ nawˉ mehˆ k'awꞈ hk'e ceh beuꞈ ve nyi ma hk'e ceh ceh zuhˆ ve le. Nawˬ maˇ te daꞈ ve pa taw, nawˬ te daꞈ k'o nawˬ ve taˇ tuˬ kaꞈ ngaˬ heuˆ ve ngaˬ haꞈ yuˬ ve yoˬ. Leh nawˬ te maˇ daꞈ ve pa taw leh ngaˬ maˇ haꞈ yuˬ. Nawˬ te daꞈ k'o ngaˬ haꞈ yuˬ ve yoˬ k'oˆ leh, G'uiˬsha chaw Kaˍiˉnaˆ ca k'oˆ piˇ la ve k'o, G'uiˬsha chaw kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve G'uiˬsha awˬ bon shehˍ hpaˇ G'uiˬsha hpehꞈ ve chaw, Kaˍiˉnaˆ yawˇ hpanˍ ve Aˍdanˍ Eˇvaˆ ve yaˇ paˍ chi yeˇ ve teˇ g'aˇ yawˇ laˬ leh, Nawˬ maˇ te nyi ma zuhˆ ve le, nawˬ maˇ te beuꞈ ve le, nawˬ te daꞈ k'o ngaˬ haꞈ yuˬ ve yoˬ k'oˆ leh, a yiˇ te leh hk'e leh hk'a dehꞈ ca k'oˆ piˇ hk'a dehꞈ hto piˇ ve k'o, G'uiˬsha chi ve chaw G'uiˬsha ve awˬ bon mehˍ. Chi ve chaw G'uiˬsha ve awˬ bon. Kaˍiˉnaˆ chaw dawˇ nawˇ la leh, Oˇ yoˬ law le. Ngaˬ meh nyi ma zuhˆ tuˬ maˇ loˍ law, ngaˬ meh nyi ma maˇ zuhˆ cawˇ law, nyi ma zuhˆ ve chi maˇ awˬ lawn ngaˬ meh ngaˬ te maˇ cawˇ ve law tehꞈ k'oˆ leh, Kaˍiˉnaˆ chaw yawˇ dawˇ nawˇ la leh, nyi ma k'awꞈ pa k'awꞈ dawˇ hpfuhˆ ve law hk'e k'o kaꞈ, G'uiˬsha ve awˬ bon yawˇ geh chehˇ ve G'uiˬsha hk'aˬ hk'e k'oˆ piˇ le, Nawˬ te daꞈ k'o awˬ hk'e leh, ngaˬ nawˬ taˇ laˇ ve kaꞈ haꞈ yuˬ ve laˇ k'oˆ ve. Hk'e k'o G'uiˬsha chi yehˬ miˉ hpaw piˇ ve, Daꞈ ve te, nawˬ maˇ daꞈ ve taˇ te le. Daꞈ ve te, nawˬ maˇ daꞈ ve taˇ te, nawˬ maˇ daꞈ ve te ve pa taw ngaˬ maˇ haꞈ yuˬ, nawˬ daꞈ ve te k'o ngaˬ haꞈ yuˬ a k'oˆ leh, G'uiˬsha chaw awˬ yanˇ k'awꞈ piˇ, a hkaw-anˬ k'awꞈ piˇ leh, G'uiˬsha ve bon g'a tuˬ awˬ pon Kaˍiˉnaˆ k'oˆ piˇ la hto piˇ la ve G'uiˬsha chi le, ca yaw piˇ la ve, ca hto piˇ la, ca shiˍ piˇ la ve naˉ. Yaꞈ hk'aˇ Kaˍiˉnaˆ chi hk'aˬ hk'e k'ai ve le. A lo, G'uiˬsha chi hk'e k'oˆ kaꞈ a yiˇ maˇ ca te taˇ-oˬ. Yawˇ nyi ma hk'aw beuꞈ ve nyi ma zuhˆ ve le. Aˬ htoꞈ ma te ngaˬ ve k'o maˇ haꞈ yuˬ, ma te ngaˬ nyi paˍ ve k'o ca haꞈ yuˬ leh, chi hk'e ceh ceh G'uiˬsha chi ngaˬ te piˇ a, Gaˍbriˍlaˆ kaꞈ miˬguiˬ hk'oˆ maˇ cawˬ cehˬ te baˬ piˇ a, hk'aˬ hk'e te g'a te nyi piˇ k'oˆ leh, awˬ leh meuˇ yawˇ ve awˬ nyi paˍ yawˇ k'awꞈ dawˆ pehˍ ve, G'uiˬsha hk'a dehꞈ k'oˆ piˇ-oˬ ve k'oˆ ve, nawˬ chi hk'e maˇ te tuˬ ve haꞈ. G'uiˬsha shaˍ tiꞈ hk'a dehꞈ k'oˆ piˇ-oˬ ve, G'uiˬsha hkui ve maˇ g'a hkanˍ leh, G'uiˬsha awˬ bon piˇ ve g'a tuˬ awˬ pon G'uiˬsha hk'a dehꞈ k'oˆ piˇ-oˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ, Kaˍiˉnaˆ chi yawˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha k'awꞈ piˇ laˇ ve awˬ bon chi htaꞈ yawˇ a yeˇ maˇ te. Chi htaꞈ pa taw, awˬ leh meuˇ yawˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo luˬ ve sheˆ ve awˬ hk'aw Kaˍiˉnaˆ yawˇ g'a hkanˍ ve, G'uiˬsha hkui piˇ ve awˬ hk'aw yawˇ g'a hkanˍ ve htaꞈ ngaˬ hui G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw nyi htaˇ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. 1 Saˍmo-eˍlaˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 15 maˬ ehˉ 11, 11 awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi teˇ htaˇ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le, jawˇmawˇ Sawˉluꞈ kaꞈ hk'a shuˍ yoˬ. G'uiˬsha yawˇ htaꞈ leuˆ yuˬ leh Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ hk'aw ve awˬ hkuiˉ puiˍ jawˇmawˇ teˇ g'aˇ yawˇ htaꞈ teh piˇ ve yoˬ. G'uiˬsha yawˇ htaꞈ chi taˆ piˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, jawˇmawˇ Sawˉluꞈ chi awˬ hk'e leh G'uiˬsha ve hkawˇ tcuhˉ tcuhꞈ maˇ na gaˇ k'oˆ ve, chi htaꞈ pa taw G'uiˬsha hk'aˬ hk'e k'oˆ piˇ le meuˇ, nawˬ k'ai leh Aˍmaˍrehˆ chaw hk'a peu-eˬ ca dawˆ pehˍ, teˇ g'aˇ kaꞈ taˇ teh. To nuˇ to shaˆ hk'a peu-eˬ kaꞈ te luˬ te sheˆ k'oˆ leh, G'uiˬsha chaw jawˇmawˇ Sawˉluꞈ htaꞈ tawˇ chi hk'e piˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, jawˇmawˇ Sawˉluꞈ chi awˬ hk'e leh maˍ moˍ maˍ cuˇ shawˍ leh Aˍmaˍrehˆ chaw ca bawˆ ve, bawˆ g'aˇ ve awˬ lawn k'o G'uiˬsha chiˇ aꞈ piˇ-oˬ ve pa taw, bawˆ g'aˇ peuˬ leh awˬ hk'aw hk'e te le. Aˍmaˍrehˆ chaw jawˇmawˇ kaꞈ yawˇ maˇ dawˆ pehˍ mehˍ. Aˍmaˍrehˆ chaw ve to nuˇ to shaˆ teˇ hpaˍ kaꞈ yawˬ ehˉ daꞈ daꞈ ve, nuˇ daꞈ daꞈ ve, aˉ chiꞈ daꞈ daꞈ ve chi hk'e le k'o, hk'a dehꞈ k'awꞈ sheh k'awꞈ laˇ ve, oˇ naˬ ju lo ve oˇ hk'e hk'a dehꞈ maˇ daꞈ ve teˇ g'uiˬ k'o caw dawˆ pehˍ peuˬ leh, oˇ hk'a daꞈ ve hk'a daꞈ ve k'o, yawˇ shaw k'awꞈ laˇ leh, yawˇ mvuhˇmiˬ awˬ yuˬ k'awꞈ la ve jawˇmawˇ Sawˉluꞈ chi, G'uiˬsha k'oˆ ve awˬ hk'a peu-eˬ dawˆ pehˍ k'oˆ ve. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ chaw maˇ dawˆ pehˍ mehˍ le. Hk'a daꞈ ve k'o k'awꞈ teh shaˍ leuˉ leh jawˇmawˇ ve a shaꞈ kaꞈ k'awꞈ teh piˇ sheˍ. Chi hk'e te g'a pa taw leh, G'uiˬsha chi hk'aˬ hk'e k'oˆ piˇ ve le. Saˍmo-eˍlaˆ htaꞈ te laˇ leh, Jawˇmawˇ Sawˉluꞈ, nawˬ aˬ htoꞈ ma te leh chi hk'e te ve le? Nawˬ aˬ htoꞈ ma te leh chi hk'e te ve le? G'uiˬsha nawˬ htaꞈ hk'a dehꞈ k'oˆ laˇ-oˬ mehˍ laˇ le. Teˇ ceuˬ le le hk'a peu-eˬ te luˬ te sheˆ taˇ leuˉ taˇ teh k'oˆ ve. Yaꞈ hk'aˇ, jawˇmawˇ Sawˉluꞈ chi hk'aˬ hk'e k'oˆ le. A le, ngaˬ hui G'uiˬsha chi tuˉ taˇ ve htaꞈ dawˇ cawˇ ve, tuˉ taˇ ve htaꞈ ha lehˬ ve pa taw leh, yawˬ ehˉ daꞈ daꞈ ve, nuˇ daꞈ daꞈ ve, aˉ chiꞈ daꞈ daꞈ ve k'o hk'e leh, leuˆ yuˬ laˇ leh maˇ dawˆ pehˍ sheh k'awꞈ laˇ leh yawˇ htaꞈ tuˉ taˇ tuˬ awˬ pon gu a ve k'o le. Oˇ hk'e te, oˇ hk'e te ve k'oˆ leh, jawˇmawˇ Sawˉluꞈ chi awˬ hk'e leh, Saˍmo-eˍlaˆ chi hk'e k'oˆ piˇ ve, Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ teˇ pawˆ teˇ Saˍmo-eˍlaˆ te caˇ te laˇ leh jawˇmawˇ Sawˉluꞈ geh gaˬ la. Ngaˬ nawˬ htaꞈ k'oˆ laˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ yaꞈ nyi nawˬ ponˬ leuˉ ve, ngaˬ nawˬ htaꞈ te k'oˆ laˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ nawˬ hk'a biˇ maˇ te. Nawˬ te gaˇ ve hk'e ceh nawˬ te ve law. Chi htaꞈ pa taw leh, yaꞈ nyi taˍ leh awˬ g'uˇ suhˍ k'ai ve k'o, nawˬ jawˇmawˇ te ve ngaˬ yuˬ ce leh, nawˬ awˬ ta ngaˬ teˇ g'aˇ k'awꞈ leuˆ teh taˍ peuˬ tehꞈ, G'uiˬsha chi jawˇmawˇ Sawˉluꞈ htaꞈ chi hk'e k'oˆ piˇ ve. Chi hk'e k'oˆ piˇ leh, jawˇmawˇ Sawˉluꞈ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ jawˇmawˇ te ve yuˬ ce leh, jawˇmawˇ Daˍviˆ teˇ pawˆ k'awꞈ leuˆ, G'uiˬsha chi k'awꞈ leuˆ yuˬ piˇ ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve. G'uiˬsha awˬ bon piˇ ve, G'uiˬsha awˬ yanˇ piˇ ve, G'uiˬsha awˬ hkawnˍ piˇ ve, jawˇmawˇ Sawˉluꞈ chi peˬ pa leh G'uiˬsha k'oˆ ve tawˇ hkawˇ teˇ hkawˇ le le na leh hk'a dehꞈ te cawˇ ve, dawˆ pehˍ dawˆ nehˆ cawˇ ve hk'a dehꞈ, G'uiˬsha teˇ peu-eˬ kaꞈ maˇ k'oˆ piˇ a le. Yawˬ ehˉ daꞈ daꞈ ve k'o yuˬ hk'awꞈ laˇ leh ngaˬ tuˉ taˇ mehˍ maˇ k'oˆ, G'uiˬsha chi hk'a peu-eˬ dawˆ pehˍ k'oˆ ve teˇ ceuˬ le taˇ teh k'oˆ ve. Yaꞈ hk'aˇ jawˇmawˇ Sawˉluꞈ chi hk'a peu-eˬ maˇ dawˆ pehˍ. Chi htaꞈ pa taw leh G'uiˬsha yawˇ htaꞈ awˬ yanˇ piˇ leh, G'uiˬsha yawˇ htaꞈ a hkawnˍ piˇ leh te tcuh ve, yawˇ G'uiˬsha hkawˇ hk'a dehꞈ na leh, a yiˇ yuˬ leh hk'a dehꞈ g'aꞈ te ve law hk'aw k'o, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ve jawˇmawˇ teˇ co peuˬ teˇ co yawˇ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ hpehꞈ k'ai tuˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha ve hkawˇ, G'uiˬsha piˇ ve awˬ bon htaꞈ yawˇ maˇ haꞈ yuˬ. Yawˇ hk'aˇ yawˇ dawˇ cawˇ ve, yawˇ hk'aˇ yawˇ te gaˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ yawˇ haꞈ yuˬ yawˇ te ve pa taw leh, hk'aw hk'e hpehꞈ la leh awˬ leh meuˇ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw awˬ hk'oˆ lo jawˇmawˇ te ve leh ve, G'uiˬsha yawˇ htaꞈ yuˬ baˬ piˇ ve. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ-oˬ, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e g'a mawˬ ve le. Laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ Kaˍiˉnaˆ hk'e le yoˬ. G'uiˬsha ngaˬ hui awˬ bon piˇ laˇ ve, yaˇ paˍ-oˬ, chi hk'e maˇ heˆ chi hk'e te, nawˬ ngaˬ hk'awꞈ laˇ ve hk'a peu-eˬ maˇ heˆ, hk'a peu-eˬ hk'awꞈ laˇ, nawˬ ngaˬ taˇ cawˇ ve maˇ taˇ law le. Nawˬ maˇ yehˇ lawˬ ve nawˬ awˬ pon nyi hk'aˇ suh ve ceh tiˉ nawˬ te chehˇ ve law. Nawˬ ha lehˬ ve awˬ ceuˬ ceh tiˉ nawˬ g'a yuˬ chehˇ ve law. Ngaˬ hk'a dehꞈ taˇ, ngaˬ hk'a dehꞈ ngaˬ ve hk'awꞈ laˇ tuˬ ve, ngaˬ hk'awꞈ laˇ tuˬ ve teˇ chi pun teˇ pun ngaˬ hk'a dehꞈ hk'awꞈ laˇ. G'uiˬsha chi ngaˬ hui htaꞈ awˬ yanˇ piˇ laˇ leh, Kaˍiˉnaˆ hk'e le hk'a dehꞈ hto laˇ chehˇ ve, k'oˆ laˇ chehˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ, laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ ngaˬ hui chi hk'e leh G'uiˬsha awˬ bon piˇ laˇ, awˬ yanˇ piˇ laˇ ve hkawˇ chi htaꞈ ngaˬ hui a yiˇ maˇ te. Jawˇmawˇ Sawˉluꞈ hk'e le hk'a peu-eˬ dawˆ pehꞈ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui te gaˇ ve awˬ ceuˬ ceh ngaˬ hui leuˆ yuˬ leh ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui te gaˇ ve hk'e ceh ngaˬ hui te chehˇ ve. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ-oˬ, teˇ pawˆ teˇ yanˇ ngaˬ hui yehˬ k'a hk'aw ma te leh pa haˉ chi hk'e tawˆ la ve, teˇ pawˆ teˇ yanˇ ma te leh ngaˬ hui chehˇ haˍ ve le, teˇ pawˆ teˇ yanˇ htoꞈ ma te leh ngaˬ hui ha lehˬ tuˬ ve maˇ g'a ve le. Ngaˬ hui G'uiˬsha piˇ laˇ ve awˬ bon htaꞈ ngaˬ hui a yiˇ maˇ te leh, ngaˬ hui heuˆ gaˇ ve awˬ ceuˬ, ngaˬ hui nyi hk'aˇ suh ve awˬ ceuˬ, ngaˬ hui awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh, Kaˍiˉnaˆ hk'e le, yawˇ nyi ma zuhˆ ve na-e la tuˬ ve yawˇ hk'aˇ yawˇ cawˇ caˇ leh te ve, G'uiˬsha k'oˆ ve hkawˇ maˇ na. Jawˇmawˇ Sawˉluꞈ hk'e le G'uiˬsha k'oˆ piˇ a ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ yawˇ maˇ na yuˬ, yawˇ te gaˇ ve hk'e ceh yawˇ te ve. leuˉ leh Luˉkaꞈ ka naˉ uiˍ 22 ka naˉ 47 awˬ hk'aw ngaˬ hui hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ chi Yuˇdaꞈ Iˉsaˍkaˍriˍoˆ hk'a k'oˆ piˇ k'oˆ ve, Ngaˬ chiˇ aꞈ tuˬ ve le, ngaˬ ve teˇ geh caˇ chehˇ ve ngaˬ chiˇ aꞈ tuˬ ve chaw teˇ g'aˇ cawˬ, caˇ paˍ laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ keu laˇ tuˬ ve k'oˆ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ chaw Kaˍiˉnaˆ, Yuˇdaꞈ Iˉsaˍkaˍriˍoˆ paˇ awˬ hk'a dehꞈ k'oˆ leh hk'a dehꞈ hto piˇ-oˬ ve k'o, Yuˇdaꞈ Iˉsaˍkaˍriˍoˆ chaw, ngaˬ dawˇ a leh ca te tuˬ dawˇ chehˇ ve chi maˇ cawˇ law, Yeˍsuˆ shiˍ law, chi a pa taw chi hk'e maˇ te cawˇ law k'oˆ leh nyi ma pa cawˇ ve k'oˆ ve. Yaꞈ hk'aˇ Yuˇdaꞈ Iˉsaˍkaˍriˍoˆ chi kaꞈ nyi ma maˇ ca pa mehˍ le. Teˇ pawˆ teˇ tawˆ e leh, Yeˍsuˆ mehˆ g'uˇ suhˍ tawˆ e leh, oˇ paw hkuˇ lonˉ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ ca chiˇ aꞈ ve. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, chi a pa taw leh G'uiˬsha piˇ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ piˇ-oˬ ve, hk'a dehꞈ leuˆ yuˬ leh yawˇ awˬ laꞈ g'awˇ kaꞈ hk'a dehꞈ ca te la tcuh ve, a hkaw anˬ piˇ ve, awˬ yanˇ piˇ ve, Yuˇdaꞈ Iˉsaˍkaˍriˍoˆ pa tuˬ ve, nyi ma pa tuˬ ve, hk'a dehꞈ k'oˆ maˍ piˇ, bon hkawˇ hk'a dehꞈ maˍ piˇ leh awˬ leh meuˇ htaˇ shaˍ tiꞈ kaꞈ hk'a dehꞈ piˇ ve, ngaˬ haꞈ chiˇ aꞈ tuˬ ve, ngaˬ ve awˬ laꞈ g'awˇ ngaˬ geh teˇ geh hkaˆ caˇ chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ k'oˆ leh, Yeˍsuˆ chi hk'e hk'a dehꞈ k'oˆ piˇ-oˬ ve k'o, yaꞈ hk'aˇ Yuˇdaꞈ Iˉsaˍkaˍriˍoˆ a yehˬ te laˇ maˇ te. Maˇ te ve pa taw leh meuˇ hk'aw e hpehꞈ la ve le. A shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo yawˇ ve a shaꞈ g'a luˬ g'a sheˆ suh ve, yawˇ ve a shaꞈ g'a luˬ g'a sheˆ suh ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hawˉ leh yawˇ paw sha leh shaˍ hteˇ lonˉ hpehꞈ-aw k'oˆ ve meh. Yeˍsuˆ Hkriꞈ hawˉ leh yawˇ jawˇmawˇ lonˉ hpehꞈ-aw k'oˆ ve meh. Awˬ leh meuˇ yawˇ ve a shaꞈ htaˇ hk'a gaˬ g'a sho leh g'a suh ve, G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ maˇ shawˍ maˇ caˆ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ g'a kaˇ-oˬ ve, G'uiˬsha awˬ bon piˇ laˇ ve, G'uiˬsha awˬ yanˇ piˇ laˇ ve chi htaꞈ a yiˇ maˇ te leh a hk'e le chiˇ baˬ chehˇ ve chaw shaˍ tiꞈ te. G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ maˇ g'a puiˉ-aˆ. G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ maˇ g'a puiˉ-aˆ. G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ g'a tuˬ awˬ pon shaˍ tiꞈ te le. Maˇ g'a chiˇ baˬ tuˬ awˬ pon shaˍ tiꞈ te. G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ g'a ve chaw hk'aˬ hk'e le ve chaw htaꞈ ngaˬ hui hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o hk'e leh, 2 Saˍmo-eˍlaˆ ka naˉ uiˍ ve 12 ka naˉ 13 awˬ hk'aw, jawˇmawˇ Daˍviˆ yawˇ ve maꞈ poˍ miˇ ma htaꞈ yawˇ haˉ chaw te ve, yawˇ haˉ chaw te leh awˬ leh meuˇ te maˇ g'a gu maˇ g'a leh kanˉ hk'aˇ hk'a dehꞈ gu leh awˬ maꞈ poˍ lonˉ kaꞈ dawˆ pehˍ leh, awˬ miˇ ma yawˇ nyi haꞈ shaˉ leh yawˇ miˇ ma te ve, shu teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ shiˍ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha chaw Naˍtanˍ htaꞈ cuˇ laˇ leh, k'oˆ piˇ laˇ ve, Jawˇmawˇ-oˬ, nawˬ yaꞈ nyi chi hk'e te chehˇ ve mehˍ le. Nawˬ htaꞈ ngaˬ piˇ laˇ ve maˇ lawꞈ sheˍ laˇ. Maˇ lawꞈ k'o kaꞈ nu, yaˇ miˇ haˉ chi pehˍ pehˍ nawˬ leuˆ yuˬ hpehꞈ ve. Yaꞈ nyi a htoꞈ ma te shu aˉ cheꞈ teˇ hkeh yawˬ ehˉ teˇ hkeh cawˬ ve nawˬ nyiˇ yuˬ laˇ leh shu htaꞈ kaꞈ k'awꞈ dawˆ pehˍ leh nawˬ mawˇ ca te la ve le. Jawˇmawˇ Daˍviˆ chi awˬ hk'e leh ngaˬ chi hk'e te gaˇ leh yoˬ-e ni, hk'e ngaˬ te ngaˬ nyi hk'aˇ suh hk'e ngaˬ te ve maˇ k'oˆ, oˇ G'uiˬsha nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ ngaˬ te yaꞈ jawˇ law mehˍ le. Ngaˬ ve venˇbaˆ hpehꞈ laˇ loˬ. Ngaˬ maˇ te cawˇ ve ceuˬ te ve law k'oˆ leh, Jawˇmawˇ Daˍviˆ chi teˇ pawˆ teˇ G'uiˬsha ve awˬ bon maˇ hpehˇ baˬ. Nyi ma pa leh G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ g'a kaˇ la teˇ htaˇ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ hk'aw yawˇ k'awꞈ la leh, G'uiˬsha k'oˆ ve chi htaꞈ yawˇ haꞈ yuˬ la ve. Yaꞈ nyi nawˬ te ve venˇbaˆ pa taw leh nawˬ g'a hkanˍ tuˬ, hk'aˬ hk'e le ve teˇ ceuˬ leuˆ yuˬ a le. Caˇ paˍ laˬ leh nawˬ ve Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ ca bawˆ g'a la g'aˇ ve nawˬ heuˆ a laˇ. Nawˬ ve yehˬ k'a awˬ hk'aw shuˍ shaꞈ ve nawˬ leuˆ a laˇ. Jawˇmawˇ Daˍviˆ caˇ paˍ ca bawˆ la ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ maˇ cawˬ. Yehˬ k'a awˬ hk'aw shuˍ shaꞈ ve awˬ hk'e leh chi hk'e k'oˆ ve pa taw, yehˬ k'a awˬ hk'aw shuˍ shaꞈ ve leuˆ leh awˬ leh meuˇ yawˇ ve yaˇ paˍ yawˇ kaꞈ g'a k'awꞈ hpaw toˇ ve, yawˇ ve awˬ miˇ ma awˬ pa ve awˬ miˇ ma kaꞈ awˬ yaˇ paˍ lo zuhꞈ ve cawˬ hk'aw k'oˆ ve yehˬ hk'oˆ le. Chaw chi ma mehˆ g'uˇ suhˍ mehˆ hpfuhˇ teh kuiˬ maˇ cawˬ cehˬ chi ma ma ve a, Jawˇmawˇ Daˍviˆ chi yawˇ hkanˍ yuˬ ve k'o, yawˇ hkanˍ yuˬ ve yawˇ yaꞈ awˬ mehˍ, yawˇ maˇ te cawˇ law mehˍ tehꞈ k'oˆ yawˇ hkanˍ yuˬ caˇ pa taw leh, G'uiˬsha awˬ bon piˇ ve chi htaꞈ Jawˇmawˇ Daˍviˆ chi yawˇ dawˇ hpfuhˆ leh k'awꞈ haꞈ yuˬ leh na yuˬ ve pa taw awˬ hk'e hpehꞈ la ve le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ kaꞈ Jawˇmawˇ Daˍviˆ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ awˬ hk'aw lo paw la ve. Yeˍsuˆ Hkriꞈ kaꞈ Jawˇmawˇ Daˍviˆ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ awˬ hk'aw lo hkeuˆ la ve. Chi pa taw leh yeˇ uiˍ ve ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw le. Yoˇnaˆ liꞈ ka naˉ ve 3 maˬ ehˉ 13 awˬ hk'aw ngaˬ hui nyi htaˇ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. Yoˇnaˆ G'uiˬsha k'oˆ piˇ ve, Niˉnaˍveˍ venˇ k'ai leh ve bon hkawˇ ca maˍ-e le. Niˉnaˍveˍ venˇ k'ai leh ve bon hkawˇ ca maˍ-e. Yoˇnaˆ chi maˇ dawˇ cawˇ k'oˆ ve, awˬ lawn k'o Niˉnaˍveˍ venˇ chaw chi awˬ hk'e leh a, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw fawˆ mehˍ jaˇ te jaˇ ve pa taw leh luˬ suh sheˆ suh tcuh gaˇ ve Yoˇnaˆ chi le. G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ hpehꞈ kaꞈ luˬ suh sheˆ suh tcuh gaˇ ve chi pa taw leh G'uiˬsha nuˇ k'ai k'o yawˇ mvuhˇ yaꞈ e ve, yawˇ dawˇ a ve hk'e le le. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ponˬ leuˉ ve pa taw leh awˬ leh meuˇ ngaˇ lonˉ ve hk'ehˍ hpfuh awˬ hk'aw 3 nyi 3 haˉ g'a zuhꞈ ve le. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ponˬ leuˉ ve pa taw ngaˇ lonˉ hk'ehˍ hpfuh awˬ hk'aw 3 nyi 3 haˉ g'a zuhꞈ ve. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ yawˇ k'awꞈ kaˇ k'awꞈ dawˇ nawˇ la ve teˇ htaˇ, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ yawˇ ve baˆ k'awꞈ dawˇ hpfuhˆ ve pa taw pehˬ shaˉ k'awꞈ hpeꞈ teh a piˇ ve. Hk'e leh G'uiˬsha k'oˆ piˇ ve awˬ hk'e leh Niˉnaˍveˍ venˇ awˬ hk'e leh ha lehˬ ve bon hkawˇ ca maˍ-e. Yoˇnaˆ chi yawˇ k'ai leh ca maˍ ve. 3 nyi yaꞈ k'aw juˇ k'ai leh Niˉnaˍveˍ venˇ awˬ k'aw cawˬ gaˬ htaˇ nawˬ hui venˇbaˆ maˇ dawˇ hpfuhˆ k'o, G'uiˬsha ciˍ yaꞈ tuˬ yoˬ k'oˆ ve htaꞈ tawˇ hkawˇ chi hk'e ceh k'oˆ a leh k'awꞈ la ve le. Yoˇnaˆ chi Niˉnaˍveˍ venˇ chaw na yuˬ k'o na yuˬ a na yuˬ k'o hk'e ceh yoˬ. Maˇ na yuˬ piˇ chi sehˉ ceh k'oˆ piˇ a. Luˬ suh sheˆ suh piˇ dawˇ ve k'o, ha lehˬ ve bon hkawˇ awˬ shawˍ nu nawꞈ jaˇ ve chi sehˉ ceh k'oˆ leh tawˇ yaw ve chi Yoˇnaˆ ha lehˬ bon hkawˇ maˍ ve le. Yawˇ chi hk'e k'oˆ ve pa taw jawˇmawˇ g'a kaˇ mvuhˇmiˬ yaˇ g'a kaˇ leh caˇ tuˬ ce laˇ ve pa taw, G'uiˬsha venˇbaˆ k'awꞈ hpehˇ piˇ ve ngaˬ hui g'a mawˬ. Yoˇnaˆ nyi ma maˇ sha beuꞈ jaˇ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ G'uiˬsha yawˇ htaꞈ leuˆ leh G'uiˬsha yawˇ htaꞈ k'oˆ tcuh ve te tcuh ve hk'e yawˇ kaꞈ dawˇ hpfuhˆ leh G'uiˬsha k'oˆ piˇ ve hk'aˇ suh yawˇ te ve pa taw k'awꞈ hk'e hpehꞈ la ve le. Awˬ leh meuˇ yawˇ k'oˆ ve yawˇ ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ ve awˬ shiˍ awˬ nu nawꞈ la leh chaw chi ma ma G'uiˬsha te luˬ te sheˆ ve g'a ponˬ ve. G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ maˇ hpehˇ baˬ ve pa taw leh, yaꞈ piˇ hk'aˬ hk'e te suh kaꞈ chaw ngaˬ lonˉ k'ai hpu hk'aw kuiˇ suh chaw naˬ suh k'oˆ leh, Yoˇnaˆ oˇ hk'e te dawˇ cheˇ leh oˇ hk'e te law hk'e k'o kaꞈ, Niˇnaˍveˍ venˇ chaw chi ma ma ve bon g'a ponˬ tuˬ mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ maˇ hpehˇ baˬ leh G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ k'awꞈ dawˇ nawˇ la leh k'awꞈ k'awꞈ la ve teˇ htaˇ hk'aˬ hk'e hpehꞈ la ve le tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ, chaw chi ma ma ve ponˬ ve hpehˇ ve htaꞈ g'a ve, ga piˇ ve htaꞈ g'a ve. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ-oˬ, G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ a hk'e le maˇ hpehˇ baˬ ve. Luˉkaꞈ ka naˉ ve 22 maˬ ka naˉ 62 awˬ hk'aw ngaˬ hui teˇ pawˆ k'awꞈ nyi htaˇ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ ve le. Peˍtruˆ yaꞈ puiˉ g'a hpu maˇ bvuhˬ, shehˆ pawˆ maˇ bvuhˬ, g'a hpu maˇ bvuhˬ htaˇ ceh nawˬ ngaˬ chiˇ baˬ tuˬ yoˬ mehˍ k'oˆ piˇ ve Yeˍsuˆ le. Maˇ ca heˆ k'o, Yeˍsuˆ le nawˬ suh kuiˬ ngaˬ kaꞈ suh mawˇ hk'e k'ai ngaˬ hkanˍ suh k'oˆ ve. Yaꞈ hk'aˇ awˬ leh meuˇ hk'aˬ hk'e hpehꞈ le. Yeˍsuˆ a co ca hpehˇ yuˬ la htaˇ Peˍtruˆ chi teˇ pawˆ peuˬ teˇ pawˆ Yeˍsuˆ a yawˇ maˇ shiˍ laꞈ k'oˆ shehˆ pawˆ hk'a gaˬ g'a hpu bvuhˬ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ hk'aˬ hk'e hpehꞈ la ve le. Oˇ, Yeˍsuˆ k'oˆ a ve tawˇ hkawˇ chi awˬ hk'e leh awˬ tehˬ awˬ na hpehꞈ la ve law. Ngaˬ awˬ hk'aw ngaˬ te ve law mehˍ le. Yaꞈ nyi chi maˇ hpehꞈ-oˬ, nyi ma luˬ leh, Peˍtruˆ chi hawˬ ve G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ nyi ma luˬ leh hawˬ ve dawˇ hpfuhˆ ve yawˇ te ve chi maˇ cawˇ lo tehꞈ Peˍtruˆ chi hk'e taˇ heꞈ chi hk'e te la ve teˇ htaˇ hk'aˬ hk'e g'a hpehꞈ, hk'aˬ hk'e hpehꞈ ve ngaˬ hui g'a mawˬ le. G'uiˬsha venˇbaˆ hpehˇ piˇ leh, awˬ leh meuˇ Yeˍsuˆ ve awˬ laꞈ g'awˇ awˬ hk'aw ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ ve awˬ meh cawˬ ve, awˬ leh meuˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ pon a shaꞈ taˇ htaˇ hk'a gaˬ Peˍtruˆ chi yawˇ k'awꞈ k'awꞈ la leh ka tiꞈ yeˬ ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve, G'uiˬsha awˬ bon piˇ ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Chi pa taw leh haꞈ ve awˬ viˉ teˇ-oˬ, G'uiˬsha awˬ bon naꞈ ve, G'uiˬsha ga laˇ ve, G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ ngaˬ hui a hk'e le taˇ hpehˇ baˬ. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ peˬ pa tcuh gaˇ ve, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ te tcuh gaˇ ve, G'uiˬsha ngaˬ hui awˬ hk'aw lo hpehꞈ la tcuh gaˇ ve, G'uiˬsha ve awˬ bon ngaˬ hui awˬ hk'aw lo biˇ la tcuh gaˇ ve, ngaˬ hui yehˬ k'a awˬ hk'aw biˇ la tcuh gaˇ ve, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ la tcuh gaˇ ve, G'uiˬsha ve awˬ bon piˇ la gaˇ ve, hpehꞈ la gaˇ ve, chi pa taw G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ teˇ pawˆ peuˬ teˇ pawˆ ngaˬ hui g'a kaˇ ve, ngaˬ hui nyi ma awˬ hk'aw G'uiˬsha beuˆ laˇ ve, yaˇ paˍ awˬ yaˇ miˇ chi hk'e te oˇ hk'e te k'o chi hk'e hpehꞈ la tuˬ k'oˆ laˇ ve htaꞈ ngaˬ hui a yehˬ maˇ te leh ngaˬ hui nyi hk'aˇ suh ve ceh ngaˬ hui te baˬ chehˇ law k'o, yaꞈ sheh Kaˍiˉnaˆ hk'e le, Sawˉluꞈ hk'e le, Yuˇdaꞈ hk'e le ngaˬ hui hpehꞈ tuˬ yoˬ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui g'a kaˇ leh, oˇ G'uiˬsha chi hk'e k'oˆ laˇ chehˇ ve law, G'uiˬsha ngaˬ hui chi hk'e te tcuh gaˇ ve law, G'uiˬsha ngaˬ chi hk'e hpehꞈ tcuh gaˇ ve law tehꞈ ngaˬ hui maˇ na g'a leh, ngaˬ hui maˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo k'awꞈ k'awꞈ la ve htaˇ, G'uiˬsha awˬ bon naꞈ ve ngaˬ hui g'a tuˬ yoˬ. Chi pa taw leh haꞈ ve awˬ viˉ teˇ-oˬ, yaꞈ nyi G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ ngaˬ hui a hk'e le maˇ hpehˇ baˬ tuˬ, G'uiˬsha k'oˆ laˇ ve tawˇ hkawˇ, G'uiˬsha k'oˆ laˇ ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui a yeˇ te tuˬ loˍ ve yoˬ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ a yeˇ te, G'uiˬsha ve hkawˇ a yeˇ te, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu a yeˇ te, awˬ kaˍ awˬ nu ve a yeˇ te ve aꞈ kehˉ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu a yeˇ te. Oˇ hk'e te leh G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ ngaˬ hui jiˇ loꞈ la htaˇ, G'uiˬsha lehˬ yawˇ dawˇ law taˍ ve hk'e nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ lo awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ yoˬ. Awˬ bon te laˇ tuˬ yoˬ. Haꞈ shaˉ laˇ tuˬ yoˬ. Ga laˇ tuˬ yoˬ. Yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui ma a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve awˬ bon maˇ shawˍ maˇ caˆ te chehˇ laˇ? G'uiˬsha ve awˬ bon chiˇ baˬ chehˇ laˇ? G'uiˬsha ve awˬ bon a yiˇ maˇ te chehˇ laˇ? Oˇ hk'e law k'o leh nawˬ ngaˬ hui ma lehˬ sho paˍ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ ngaˬ hui a yiˇ te law k'o, G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ ve ngaˬ hui ma ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo biˇ la ve ngaˬ hui g'a hpehꞈ tuˬ yoˬ. Chi teˇ hkui ngaˬ hui caˇ leh Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ piˇ taˉ laˇ ve pawehˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'oˆ loꞈ e veuˬ le. Teˇ pawˆ teˇ yanˇ ngaˬ hui awˬ to awˬ hk'aw lo chehˇ haˍ ve, naˬ gawˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ la ve chi awˬ hk'aw leh G'uiˬsha awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ, G'uiˬsha awˬ meꞈ awˬ hponˇ g'a tuˬ, G'uiˬsha a hkaw a piˇ leh ngaˬ hui awˬ hk'aw lo hpehꞈ la puiˉ ve yoˬ. Mehˆ cuˉ paˍ teˇ g'aˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ mehˆ g'uˇ suhˍ lo mehˆ cuˉ chehˇ ve htaꞈ awˬ laꞈ g'awˇ g'a mawˬ htaˇ, Awˬ pa-e, venˇbaˆ pa taw leh laˇ. Yawˇ mehˆ cuˉ ve paw la htaˇ hk'a gaˬ te laˇ leh k'o, yaꞈ hk'aˇ Yeˍsuˆ k'oˆ ve, Maˇ heˆ, yawˇ mehˆ cuˉ ve lehˬ G'uiˬsha awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ awˬ pon cuˉ a ve k'o, chi pa taw G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui g'a hkanˍ ve awˬ ceuˬ cawˬ ve. Maˇ heˆ law k'o, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo venˇbaˆ htaꞈ pa taw leh G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui ponˬ leuˉ ve le. Awˬ ceuˬ chi hk'e ve teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui luˬ ve sheˆ ve naˬ ve gawˬ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui geh lo gaˬ la puiˉ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, yaꞈ nyi Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ shaˍ leh awˬ suhˍ htaꞈ hk'a dawˬ ve chaw teˇ g'aˇ le le, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo biˇ ve a shaꞈ kanˇ paˆ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo loꞈ la leh, awˬ ceuˬ chi ve teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ htaꞈ G'uiˬsha yawˇ ponˬ laˇ hpehˇ laˇ tuˬ yoˬ. Venˇbaˆ awˬ hk'aw lo yawˇ tsuhˇ hpu tsuhˇ kehˬ laˇ leh, venˇbaˆ ve kanˇ paˆ awˬ hk'aw yawˇ ponˬ laˇ hpehˇ laˇ tuˬ yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo hk'a loꞈ la hk'a k'awꞈ la ve chaw teˇ g'aˇ le le, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ yawˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ tehꞈ k'awꞈ haꞈ yuˬ leh, awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ hpanˍ htaˇ, uˉ peunˍ tcuh laˇ ve kanˇ paˆ hk'a peu-eˬ neˇ haiˬ laꞈ sheh awˬ hk'aw Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ yuˬ hk'aw leh ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ peuˬ. Chi htaꞈ pa taw leh, yaꞈ nyi Yeˍsuˆ Hkriꞈ yonˍ leh k'awꞈ la peuˬ ve chaw, htaiˍ hk'awꞈ g'a peuˬ ve chaw teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw, G'uiˬsha ve kanˇ paˆ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui yonˍ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui te ve law k'o, ngaˬ hui yonˍ ve hk'e le hpehꞈ la tuˬ yoˬ. Yawˇ hui caˇ chehˇ htaˇ, Yeˍsuˆ hkaoˍmonˇ htaꞈ yuˬ leh bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Peuˬ leh, yawˇ hkaoˍmonˇ htaꞈ hk'ehꞈ leh, awˬ laꞈ g'awˇ hui htaꞈ yawˇ piˇ leh k'oˆ ve, Yuˬ leh caˇ-oˆ. Chi lehˬ ngaˬ ve awˬ to tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Kawˆ htaꞈ htawˇ yawˇ yuˬ leh bon htaꞈ chiˇ mvuh peuˬ hk'awꞈ nawˉ, yawˇ hui htaꞈ piˇ leh k'oˆ ve, Nawˬ hui hk'a peu-eˬ chi htaꞈ dawˬ-oꞈ. Awˬ lawn k'o, chi lehˬ ka tiꞈ shaˉ caˆ htaꞈ caˉ daꞈ ve ngaˬ ve awˬ suhˍ yoˬ. Venˇbaˆ hpehˇ hk'a tuˬ chaw maˇ maˇ awˬ pon ngaˬ ve awˬ suhˍ htaꞈ ngeuˍ peuˬ ve yoˬ. Nawˬ hui htaꞈ ngaˬ k'oˆ laˇ ve, ngaˬ Awˬ pa ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo nawˬ hui geh teˇ geh a pehˉ meuˇ g'uiˬ awˬ suhˉ htaꞈ ngaˬ g'a dawˬ tuˬ ve awˬ nyi hk'a gaˬ, ngaˬ a pehˉ meuˇ g'uiˬ htaꞈ maˇ k'awꞈ dawˬ-oꞈ tehꞈ yawˇ hui htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Hkaoˍmonˇ leh suhˍ piˇ g'uiˬ awˬ pon teˇ geh bon lawˬ leh G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo chi piˇ-a. Ha pehˇ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve bon htaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Nawˬ htaꞈ maˇ keunˍ leh a shu yawˇ ve a loˍ htaꞈ g'a yuˬ g'a te chehˇ ve venˇbaˆ yaˇ miˬguiˬ chaw yaˇ htaꞈ nawˬ haꞈ jaˇ ve pa taw, ngaˬ hui g'a ponˬ tuˬ awˬ pon nawˬ teˇ g'aˇ tiˉ cawˬ ve Yaˇ hpu Yeˍsuˆ ngaˬ hui awˬ pon miˬguiˬ hk'oˆ lo peuˬ laˇ leh, ngaˬ hui g'a luˬ g'a sheˆ g'a naˬ g'a gawˬ g'a suh cawˇ ve awˬ ceuˬ Yaˇ hpu Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ to awˬ hk'aw lo hkanˍ yuˬ hkanˍ pfuhˇ hkanˍ suh laˇ ve pa taw, yaꞈ nyi Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ hk'a yonˍ leh haꞈ yuˬ ve chaw teˇ g'aˇ le le Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ bon awˬ shinˉ htaꞈ pa taw leh htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ bon g'a peuˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ bon awˬ shinˉ htaꞈ pa taw leh ponˬ ve hpehˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a peuˬ. Awˬ pa G'uiˬsha awˬ tehˬ awˬ na ponˬ ve hpehˇ ve awˬ ceuˬ chi ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo biˇ la hpehꞈ tuˬ awˬ pon, yaꞈ nyi Yaˇ hpu Yeˍsuˆ ve awˬ shaˍ htaꞈ hk'a caˇ leh awˬ suhˍ hk'a dawˬ ve chaw teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo nawˬ k'awꞈ hpeuꞈ mawˬ laˇ-oˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, chaꞈ chiˇ ve venˇbaˆ kanˇ paˆ hk'a peu-eˬ htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ shaˍ leh awˬ suhˍ g'uiˬ hk'aw tsuhˇ hpu tsuhˇ kehˬ laˇ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ te laˇ taˇ laˇ ve awˬ pon, Yeˍsuˆ nawˬ ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui g'a haꞈ yuˬ ve teˇ g'aˇ le le nawˬ htaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ g'a tuˬ, Yeˍsuˆ awˬ meh htaꞈ cuˇ leh Awˬ pa-oˬ, nawˬ geh chiˇ mvuh lawˬ ve yoˬ. Chi teˇ hkui hkaoˍmonˇ leh suhˍ piˇ g'uiˬ htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh pehˬ tuˬ yoˬ. Hkaoˍ monˇ leh suhˍ piˇ g'a hteh g'a kuiˬ g'a cawˇ leh maˇ g'a shiˍ ve chaw teˇ g'aˇ cawˬ laꞈ sheh chi maˍ laˇ hpehꞈ. G'a peuˬ ve law k'o, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve, caˇ leh dawˬ ve teˇ pawˆ le le yawˇ htaꞈ dawˇ nawˇ tuˬ ponˬ te-oˬ k'oˆ ve hk'e, teˇ hkui nyi ma hk'aw bon lawˬ leh teˇ geh caˇ leh dawˬ-a veuˬ. Chi teˇ hkui ha pehˇ hpu taˇ htaꞈ shaw tuˬ yoˬ. Peuˬ leh yawˇ hui k'a muiˬ hkawˇ k'a peuˬ hk'awꞈ nawˉ, yawˇ hui tawˆ e leh shaˍlonˍ hk'aw lo k'ai ve yoˬ k'oˆ ve hk'e, 353 htaꞈ k'a peuˬ leh bon shehˉ hkanˍ yuˬ peuˬ htaˇ, ngaˬ hui bon lawˬ ve hpehˇ tuˬ yoˬ. sha ve haꞈ ve pehnˇ ve, Yaˇ hpu Yeˍsuˆ laꞈ ka hk'oˆ lo htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve awˬ bon awˬ shinˉ, Awˬ ha hpu awˬ hk'aw cawˇ daꞈ gu daꞈ leh awˬ chawˇ mui daꞈ ve, shehˍ g'aˇ teˇ G'uiˬsha awˬ hk'aw cawˬ ve dawˇ sha gawˬ leh ve awˬ bon, yaꞈ nyi nawˬ haꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le hk'oˆ chi teˇ hkui htaꞈ taˍ leh co co gaˬ la piˇ-oˆ. A menˬ.